kacamata kang tepuk pamedek penonton. Ah, aku nggak mau. Malu aku. Adi bisa malu? Eh, nanti kalau dikolesin kacanya hilang, jadi gayuk nanti tahu. Jeg sing mulian kacamata to nyén ngranang ayu kuang jegég to. Sing kéto. Aé. Yén keles kacanya tetap jegég. Tetap jegég. Sekan. Tetap jegég. Bener ya? Bener. Iya, bener, Nak, eh. Ah, sekan. Sayuwakti, Bu. Ah. Sing dadi kéto, né, né, né. Né, tuut-tuut, né, munyi ayu ada ibu to. Cek penonton. Makané buka malu kacamata, né. Kacanya buka. Iya. Beli ompong, yén ayu buka kacamata, isiné apa, Yu? Biong. Dija biongé? Di bungutnya. Oh, di bungut. Di keyboardnya, yén biong tadi. Ah, di keyboard isin biong. Biong. Oh, aneh. Satu, dua, tiga. Biong. Eh, dua pegang keyboardnya. Duanya sing nawang ompong. Eh, apa penontonnya kebalik? Demen aku lah, Rai. Nah,